Amtoli thanani Asrampara amchaini bara nogo khoroksa hamjwkni mang kwthwi mankha. Mung Biyotiya Das patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi sogwikha police tei forensic team. Paithago patimungno twiwi bwsai Jagannath Dasno arrest khlaikha Amtoli thanani police. দেখি এটা ওই মানে একটা করে না, তাহলে Bara nogo sakni bihikno totra sebwi bwtharmani kok silchamung kasawi phaikha bwsai Jagannath Dasni mungwi. Patimung Amtoli thanani Asrampara amchaio. Patimungno twiwi koktwmani bisingtwi sawi mankha, a amchaini tongnai Nandita Roy mungwi khoroksa borokni nogo bara tongmani Jagannath Das tei bihik Beauty Das. Abo hai kheno kok silchamung kasajak tabuk chasal horo Jagannath Das bini bihik Beauty Dasno totra sebwi bwtharkha hwnwi. Tamoni hinkhe koktisal phungo nok ganani tongnai tei khoroksa bwrwino ringwi twlangmani Jagannath Das. Bihik thumani sisaya wngwi tongkha hwnwi. Aboni yagulono nogo thangwi nugwi mankha Beauty Das thumani sisaya. Aboni yagulo logi logi hapani sakham nogo twlangwi thangkha bwsai. Aboni yagulo sakham nokni sak nainairok Beauty Dasno thwikha hwnwi sakha. Abo hai patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi sogwikha Amtoli thanani police. Aboni yagulono thangwi sogwikha forensic team tei dog squad team. Abo hai kheno sample rok collect khlaimani yagulo bwsai Jagannath Dasno arrest khlaikha Amtoli thanani police. Abo hai hwnwi no sakha SDPO Parmita Pandey. Amtali থানাতে আজকে একটা কমপ্লেন আসে যে না, জগন্নাথ দাস, উনি ওনার ওয়াইফকে, বিউটি দাস যার নাম, ওয়াইফকে যে আমতলী আশ্রমপাড়াতে ওরা যে রেন্টেড বাড়িতে থাকতো, ওইখানে ওয়াইফকে হত্যা করেছে। তো সেই মূলে আমরা একটা ইনভেস্টিগেশন স্টার্ট করেছি। স্টার্ট করে যে না, যে হাজব্যান্ড, যার এগেনস্টে এলিগেশনস আছে, জগন্নাথ দাসকে আমরা কাস্টডিতে নিয়েছি। ওনার ইন্টারোগেশন চলছে। আর যে বিউটি দাস, বিউটি দাসকে আমাদের ওনার বডির পোস্টমর্টম এক্সামিনেশনের জন্য আমরা অ্যারেঞ্জমেন্ট করছি। হসপিটালে আছে, টিএমসি হাপানিয়াতে। আর বাকি এখানে যে রেন্টেড হাউস যেখানে আছে তারা, সেখানে আমরা ফরেন্সিক টিম এসছে, ডগ স্কোয়াড এসছে, এসে পিও এরিয়াটা ভালোভাবে তার আমরা সার্চ করে দেখছি, যাতে কোনো ফার্দার এভিডেন্স থাকে, সেগুলো আমরা কালেকশন করছি। কিভাবে মারছে, কি কোনো কিছু পাওয়া গেছে? এখন পর্যন্ত এটা পিএম রিপোর্টটা যদি আসে, তখন এটা বোঝা যাবে বাকিটা ডিটেলসটা। যাকে আপনারা আটক করেছেন, ওকে জিজ্ঞাসাবাদ করেছেন বা কি? ওনার জিজ্ঞাসাবাদ অলরেডি চলছে, তো উনি বাকিটা আমরা পুরো জিজ্ঞাসাবাদ শেষ করে বলবো। তো এখন পর্যন্ত যতটুকু শোনা গেছে, অনেক সময় হাজব্যান্ড ওয়াইফের মধ্যে ঝগড়া চলতো, সেটা যেটা পাড়া প্রতিবেশীর থেকে শোনা গেছে, তো সেটার বেসিসে আমরা ইনভেস্টিগেশনটা করছি। Aswk hapani sakham nogo thwinai Beauty Dasno postmortem khlainani bagwi twlangjakha. Paithago postmortem paimani yagulo nokni borokni yago yapharjaknai mang kwthwi. Phiyaba patimungni kubui koktwma tamo police ni saitugwi naitugmani yagulono sawi manai. Phiyaba patimungno twiwi amchai gwnangwi nukjakha phlaka phlak. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang.